បូស៊ីគឺជាគ្រឿងសំខាន់មួយប្រើសម្រាប់បង្កើតផ្កាភ្លើងដុតល្បាយឥន្ធនៈខ្យល់ដើម្បីបញ្ឆេះម៉ាស៊ីនពេលបូស៊ីខូចឡានរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាអាចមានសញ្ញាភ្លើងម៉ាស៊ីនលោតឆេចដូចនេះអ្នកបច្ចេកទេសនឹងប្រើឧបករណ៍ស្កែនដើម្បីដោតចូលទៅក្នុងអូបីឌី2ស្កែនយកលេខកូដបញ្ហា ប៉ះសិនបើឧបករណ៍ស្កែនបង្ហាញលេខកូដបញ្ហា P0301មានន័យថាស៊ីឡាំងទី1បាត់ចំហេះនោះមានន័យថាវាអាចដល់ពេលដែលត្រូវធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរបុយស៊ីថ្មីវាអាចមានលេខកូដដូចជា P0301 7302 334 នៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងណែនាំអ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីរបៀបផ្លាស់ប្ដូរបុយស៊ីឲ្យបានត្រឹមត្រូវ សម្ភារៈដែលត្រូវប្រើប្រាស់ក្នុងការងារផ្លាស់ប្ដូរបុយវីមានដូចជាសោអូតូតូចគ្រាប់សោវែង10 មីលីម៉ែត្រសោអូតូមធ្យមដងសោដោះបុយវី16 មីលីម៉ែត្រកាក់វាស់កម្លាតផ្កាភ្លើងនិងសោគីឡូប្រើសម្រាប់កំណត់កម្លាំងរឹតបុយវីទៅក្នុងតួស៊ីឡាំង ដំបូងដោះដុយភ្លើងនឹងប្រើគ្រាប់សោ 10 មីលីម៉ែត្រ ដោះប៊ូឡុង bobin ទី 1 នេះគឺជាប្រព័ន្ធ coil on plug មានន័យថាមាន bobin 1 ភ្ជាប់ទៅនឹង buoy នីមួយៗ ចាប់ផ្ដើមដោះ bobin ទី 2 បន្តនឹងដោះ bobin ទី 3 និងទី 4 ទុកដាក់បូបិននៅកន្លែងដែលមានសុវត្ថិភាពដូចក្នុងវីដេអូនេះ នេះគឺជារន្ធបូបិនដែលភ្ជាប់គ្នាជាមួយបុយស៊ី បន្ទាប់មកប្រើដងសោវែងដោះបុយស៊ីទំហំ 16 មីលីម៉ែត្រ ភ្ជាប់គ្នាជាមួយសោអូតូមធ្យម ដោតដងខ្សោវែងដោះបុយស៊ីទៅក្នុងរន្ធនោះហើយធ្វើការដោះបុយស៊ីចេញ ឥឡូវបុយស៊ីទី 1 ត្រូវបានដោះដោយរួចរាល់ និងបន្តដោះបុយស៊ីទី 2 ទី 3 និងទី 4 ដូចគ្នានេះ ទាំងនេះគឺបុយស៊ីដែលខូចខាតដោយអស់អាយុកាលនៃការប្រើប្រាស់តើធ្វើដោយម្តេចដើម្បីជ្រើសរើសបុយស៊ីឲ្យបានត្រឹមត្រូវជាមួយនឹងម៉ាស៊ីនរថយន្តរបស់យើង បុយស៊ីមានច្រើនប្រភេទណាស់ហើយអាយុកាលនៃការប្រើប្រាស់របស់វាគឺអាស្រ័យទៅលើប្រភេទនិងក្រុមហ៊ុនដែលផលិតបុយស៊ី ខ្ញុំសូមណែនាំអ្នកទាំងអស់គ្នាឲ្យចូលទៅមើលកាតាឡុកបុយស៊ីរបស់ក្រុមហ៊ុន NGK ដែលជាក្រុមហ៊ុននាំមុខគេខាងផ្នែកផលិតបុយស៊ីសូមចូលទៅកាន់គេហទំព័រ NGK Spark Plug ខាងផ្នែកស្វែងរកគ្រឿងបន្លាស់ ជ្រើសរើសឆ្នាំផលិត ម៉ាកនិងម៉ូដែលរបស់រថយន្តអ្នកទាំងអស់គ្នា នោះគេហទំព័រ NGK នឹងណែនាំបុយស៊ីដែលមានលេខកូដត្រឹមត្រូវសម្រាប់ម៉ាស៊ីនរថយន្តរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាអ្នកបច្ចេកទេសភាគច្រើនមានកំហុសក្នុងការជ្រើសរើសបុយស៊ីមិនបានត្រឹមត្រូវការប្រើប្រាស់បុយស៊ីមិនបានត្រឹមត្រូវគឺអាចធ្វើឲ្យម៉ាស៊ីនឆេះរអាក់រអួលនិងបញ្ហាផ្សេងៗទៀតជាឧទាហរណ៍រថយន្តតូយូតាកូរ៉ូឡាឆ្នាំ 2031នេះ តម្រូវឲ្យប្រើប្រាស់បុយស៊ីប្រភេទឡេស័រអ៊ីរីឌៀមនិងមានលេខកូដគ្រឿងបន្លាស់ត្រឹមត្រូវអ្នកទាំងអស់គ្នាក៏អាចមើលរូបភាពផ្ទាល់របស់បុយស៊ីមួយនេះចំណុចសំខាន់សូមមើលព័ត៌មានរបស់គ្រឿងបន្លាស់
Đại bộ rộng miên tiếng này miên đối chìa Electron Kandal, Paul Mahdey, Snow Boise, Standard Boise, Atra Cầm Đạo Robot Boise. Nâng chùm nói đại sầm khăn chân kế cứ cầm liết bác ca phương, rứ Spark Plug Gap. Môn bê đề khá nhóm bình dụ lòng bì cầm liết bác ca phương Boise, xong này tặng ngọt kìa cổ lệ tờ mơ rút phía bầm nút Robot Boise mùi. Boise miên y sử lõng đã chìa phân ách mình chùm lõng cho rõn Akisani. Miên Snow Kandal pra resistor 5 kilo ohm. Nâng phân ách kháng lỡ miên power Akisani pra xâm rạp top chọc kìa chìa mùi nâng bộ bình. Đại bộ bình nút miên tu nật tí thư phương cao bầm lãnh tăng xuyên tốt từ chìa tăng xuyên thống rồi hốt đỏ từ 2000V. Tớp ai thư phương ôi Boise bằng cách cao phương tờ bán nơi chân lọt ra viên Electron Kandal nâng mạng. Đại miên cầm liếp cao phương rưu Spark Gap đã chia chân lót rồi viên Electron Kandal nâng mạng. Pra Boise đã miên cầm liếp cao phương mình trăm trớ thư phương ôi vía mình ách bằng cách cao phương bán lõ nâng bằng co ôi mà xin miên chùm hết khó phá rõ cả đầy. Đối nhiên hỏi, cả vua cầm liếp cao phương Boise cứ chỉ ổ bộ sầm khán khăn nông cá chỉ rơ Boise ở bán trăm trớ xâm rạp mà xin rồi chún rồi bán nè đang ngọt nha. Nơi kháng mục này cả ní cứ miên khnát cực cực chỉ xôn cho xôn inch. Chẳng này nếp này kháng cực miên khnát cực cực chỉ millimet. Đọc này kém tới nâng cầm liệt bạc cao phương rồi bỏ bùi gì. Đầm bây vua cầm liệt bạc cao phương nụ. Ú tí hó rụt dân mùi ní rung chạy này nóm ở bà bùi gì để miên cầm liệt bạc cao phương xôn cho xôn sai sập buôn inch. Vẫn tại bùi gì chả đại bà bà ní cứ miên cầm liệt thông chiếng xôn cho xôn sai sập buôn inch. Đại chia bùi gì khó lệ cột. Xong bình chạy thá bà miên cả rần ấy khó cầm liệt bạc cao phương đột ní. Cứ khi ai lấy đầm rấu cầm liệt bạc cao phương bàn đòi thua cá kiếp sẵn cột. Ấn lớn thưa ca phá đầu bùi dì thơm mấy đòi sợc bùi dì ni mùi tờ khăn ông rốn rồi bỏ về vinh. Pra đoàn sao bùi dì tờ rất bùi dì ni mùi đòi đáy đôi khăn ông video bằng hành này. Bùi dì miên mục nghe chấm bóng khăn ông ca bằng cáp ca phá lớn đốt màn chết là bài internet cho. Vẫn tại bùi dì của miên mục nghe tê cầm đỡ chanh pi bằng tốt chấm phai rồi bỏ mặt xinh tam rời dạp tay lo hạ rồi bỏ về. Đội ní ca pra cầm lăng rất bùi dí tờ khăn ông bình tục chùm phê rò bò mà xin ở bàn trăm trớ cư miến trả thầm khăn. Hói kê trơ pra pra 6 kilo. Dương tam ai kê xa bà chai kê tê rò bò ruông chạ phô lật bùi dí NGK. Cư bùi dí ni mùi ni mùi miến chân nọc cho cầu. Đại kê pra thầm rập rất bùi dí tờ khăn ông bình tục chùm phê rò bò mà xin. Hói chân nọc cho cầu nó cư miến tùm hôm đôi chìa 12mm, 14mm, 18mm chìa đám. Tùm hôm nay chân nọc cho cao nó cứ bình chìa ẩm bì cầm lăng rứt rồi bỏ bùi dí ni mùi ni mùi. Ủ tì hó, bà xanh bà bùi dí mùi miên chân nọc rứt tùm hôm đọc 4mm nó kê cua pra cầm lăng rứt bì mà phay prám tờ 30Nm. Chạy sáng bùi dí rồi bỏ rụt dân mùi ní tùm hôm đọc 6mm cứ dưỡng cua pra cầm lăng rứt 30Nm. Pin nít mơ nơi lơ sao kì lô cứ miên khăn nạt rứt kết trên Nm. Bà sao nó phần này kháng cáo nâng bằng vớt cầm lăng rầm muối tới cánh cầm lăng 30Nm đối bằng hán nâng nông video mùi nì. Thưa cáp cho sao kì lâu tới nâng đoàn sao rất bùi dì. Thưa cá rất bùi dì dứt dứt đòi pra cầm lăng 30Nm. Nếu bế cực cầm lăng rít, ổ bà có nâng bằng lờ thầm lệnh, phắc. Bằng tòa mớt đầm lăng bô binh ni mùi tới ti tăng đàm vinh. Nâng phá chóp đôi phá lương rồi bỏ về. Pra crop sao 10mm mà đoàn tiếp rất bùn lõng rồi bỏ bộ biến nhìn mùi nhìn mùi. Cá đầm lãng cường tầng ổn ní trở bàn rực rõ trở bàn chai mà xin nâng thơ vơ test xa là bóng mà đoàn tiếp. Đối đại nạn đồng ngọc nếu bàn lứ cứ ảnh lời ní mà xin cầm phong tài chết nâng miên tầm lệnh bỏ cả đấy thoa mà đà.
tiếng này cứ chưa được biết là bắt đầu buổi gì ở bản trầm trời. Nên xong khâm theo video mùi ní, ai bắt đầu là thả bởi giáo xâm rạp nè tầng ngọt nía. Ở cái vừa cách ca nghe mùi ní, bản trầm trời nâng miễn sự vật tập hiệp. Bạn nè tầng ngọt nía cho chất video mùi ní, cũng phải cho rù cần đắng, subscribe YouTube channel của Autodoc. Xong ọc cún, chúc nía nơi video vẹn cả đầu tiên.